vatanadan biz gün sevdim korkudur yaşıyor biz gün sevdim. Tanımaz. Az da bolsa tanıştıkta küsöyti diyenlidim. Erdinin azlığına karama yazgan taygana közüm ilinip ketse, basımda gana bağıp oturat. Kıymasım ay kanatım ay taldın av, taldırdı av sengen jurtum. Ağın bolup adam gözünün tıkılıp kaşık örgün ömür kursun. Jalgız bolsam bir sayedi koy tartar edim taymaş yolga, tabar edim kaza bolsa yer kazar. Enliktin öz bası bolsa da bir sayed. Kalar met şanımdan kalsar met kayratta. Ekeumizge bir dey jubanışta özü bop, ağır jükte özü bop işken tay bir koşa kanım, balapanım jatır minet. Ağın aşılatın kün bolar mı? Şoğalde sorga tuğan sorlı mısın beyşara? Yabırmay. Yeli bolsa da, jauı bolsa da keletini vaqt bolıp et. Hali de bir geliş yok. Ne dep keler? Ne deser? Ekinin biri. Ya ulatanıp yel tabam, ya kanışır kayık kayrat. Kayıkşer kayıkı bolatın kayratın tarafka salıp öldürem, ölsem. Enlikjan, en aittin bir jay ölüm emes. Özümde bir tanım alıp tanışı kuyuktamaydı. Osmen uzak taldırmay mı? Tastaş os sen gana küdüktü, tastaş sonun bärin mağan kaldırsa. Jadırasın şu jüdeu keis kabağın, doludum ye tol, tuğlap, tuğlap jatsın aynala, ketsin tozan, ketsin. Tozan tonuk tutulgan ayımdan. Kosunçu canım elime. Kandalım samalı darda. Сол спектакльдердегі қолданған әндерді естіген кезде біздің жас кезіміз алғашқы өнерге талпынған кездеріміз көз алдымызға елестейді. Біз мына Жұмабай бәріміз бір кездерде оқыдық, бұлар актерскийді, біз режиссерскийді. Сондықтан да бір буынның кәдімгі өнер адамдарымыз расында біз осы әндерді Lükön kadın bu şevirlerin, sahna şevirlerinin orundağında o senderdi. O sığlardı manlıkların osunda lükön klasikalık dramaturglardağı klasikalık keyifkörlerinin manlıkların estibüstük. Sonuqtan bizge, jüregümüzge jılı. Önerde oylasan, teatrda oylasan, aldımen alğasqı estigen enderin teatrdan, alğasqı körgün keyifkörlerinin manlıklar köz aldım elestiydi. Sonuqtan da мысалы Жұмабай қай уақытта болса да осы әндерді салып жүреді.
Әрине. Кегізде біз әнші бар да, әнші актер бар. Соның арасын бір кезде ажырата алмаймыз. Жұмабай әнші актер. Мен өз басым Жұмабаймен көп жұмыс істедім. Көп деген спектакльді, көп деген кейіпкерлерді мен қойған спектакльде Жұмабай ойнады. Сондықтан мен бүгін Жұмабай туралы өзімнің пікірімді, Жұмабайдың творчестволық өнері, өмірі туралы өзімнің пікірімді айтуға қақым бар деп есептеймін. Әрине, бұрын осыдан енді білесің қанша жылдар бұрын. Тіптен осындай телевизордан болсын, мына газет баспалардан бір әртіс туралы осындай бір хабар жүргізсе, алдынан бастап, басынан бастап, ай, мақтайтын. Ашында тойтқа келгенде өнер адамдарын қалай мақтайсың? Өнер адамдарының өнерін көру керек сахнада. Содан кейін ол актер, актер ма, нағыз өнер адамы ма, өзін-өзі дәлелдейді. Сондықтан мен бүгін мынау Жұмабайды мақтайын деп отырғаным жоқ. Мені жүкім біраз жылдар Мұхтар Әуезов театрында актер. Мен шо ойлаймын, Жұмабайында қазір бүгінгі өнер туралы, театр өнер туралы, актер өнер туралы біраз көңіліне түйген ойлар бар деп ойлаймын. Жұмабайдың әнін естіп отырып бүгін сол Жұмабайдың өзінің пікірін тыңдасақ па деген ойдан. Ол жүкі бірінші сұрақ сізге. Мынау Қарақалпақта жүрген Қарақалпақ театрын істедіңіз ғой. Енді ол істеген жоқпын да, бірақ байланыс болды. Алдымен Қарақалпақ әндерін туралы, Қарақалпақ пен қазақ әндері туралы екеуінің түр ұқсастығы мен мазмұн ұқсастығы, немесе әндерінің біраз ерекшелігі туралы бір екі ауыз айтып бере аласыз. Енді оны айтуға болады қазір. Енді жаңа айтып кеттің ғой, мынау әнші бар, сосын ән айтатын актер бар деп. Енді осы жөнінде мен бір кішігірімне, шынында өзің айтпақшы, енді біз өзімізді профессиональный әншіміз деп есептемейміз. Бірақ енді сол өнердің маңында жүргеннен кейін, әсіресе мына қазақ драматургияларында алғашқы кездерде осы музыкамен қойылатын спектакльдер көп болды ғой. Е, соның әсері ме екен, кейде осы спектакль ойнағанда ән айтқым келіп тұрады. Енді алғашқы спектакльдердің барлығы музыкасын түрмейтін. Сол баяғы Иса Байзақов, Әміре Қашаубаев, Манарбек Ержан, осылардың барлығы музыка, иә, осылардың барлығы, иә, біздің сахна саңлақтарымыз музыкалы спектакльдер, музыкалы нелерді ойнайды, рольдерді ойнаған, иә. Сондықтан қадеке, осындай бір әнге әуестік, сол алдымыздағы осындай өзіміздің ең қадірлі ағаларымыздың солардың ойындарын көріп, солардың үлгісінен бізге де бір дарыған не болу керек? Болмаса енді жаңа тікелей мен әншімін деп айтуға оған енді әрине қиын. Енді жаңа өзің айтып кеттің, мен енді Қарақалпақта сол туып өскеннен кейін оның әуендері де болмаса енді сол әуесқой кружоктан бастап сол қатысқан спектакльдеріміз болды, ән салған кездеріміз болды. Енді осылар кейде кейін осы бір тоғыса келе бір-біреумен былай байланыс жасап, достықтың арқасында бір жерде отырғанда болмаса көңілді бір кездерде ол бір сол елдің әнін айтуға болады. Енді өзбек әндерінде айтып жүрдік, болмаса Ауғанстанның әндерінде, енді Орта Азияға мына кішігірім нелерге байланысты. Енді ол айтқаның дұрыс, мен енді ол жөнінде, ол ән жөнінде үлкен саған енді жаңағыдай бір мәлімдеме беретін ондай бір музыкалық керемет сауатым жоқ. А бірақ мен сол Қарақалпақтың орындап берейін деп отырған дейсің. Иә. Сол айырмасы. Иә, орындап берейін. Мынандай бір ән бар. Қарақалпақтың халық әні
Özüm her jaydaman kevlim sen de dur deydi. Sonra ben hazır kişkeni orındıp vereyim. Jambıldın beynesi, Kalka, Şaşubay, siyahtı akımlarımız turalı, Asiyet, osunda ulu akımlarımız turalı piyese yazılıp jatkan jok, dramaturgiya jok, jazılıp jatır erine. Öte bugünkü kündük talgamga onça kelebermeytin elsizdeu dramaturgiyalar. Mene kazır bizim respublikada kançama ençi artistlerimiz var. Jana ençi aktörlerimiz var. Men o Çimkent tiyatrından da bilemin, Semey tiyatrlarından da bilemin, bärli oblıstık tiyatrlarda özümüzdün olsa Almatının özünde kançama ençi alatın drama artistleri var. Şirkin solarga arnalıp janağı halık akındar turalıp piyesalar yazılsa, dramaturgiya yazılsa erine kazır Yüzde tura sonday piyasalarda, sonday ençi rollerde oynaydın gezlerim koy. Olaymış mı? Bayağıda biz sol Muhtar Öz Tiyatrına biz Cumabay ekimiz birge geldik. Bir neşe spektakilde, Ajar men Ajal'da üzümüz dedik, Dalan Dastan'da Kuat degen kalgakın okudun, oynadın. Sonun giyin Ulan Asu'da Kara Sakal'da oynadım. Köp köp men koygan spektakeldin birazında oynadım. Al endi jüke, men jüke dep söyleyik. Osı janağımın aytkan kalgan der akındardın ışinen bir
akım nemese jaŋa Jambıl aytıqı qalqa şaşubay siyaqtı Asiyet siyaqtı bizdin xalq aqınlarının bir beynesin sahnada jasawdı arman etirmedi. Ol arman ärini bar. Onun bir men emes jalpı mınaw sahnaga çıkıp önermen aynalısı bilgen aktyordun men köpçülüğimde osunday arman bar derim. Sebebi nege deseniz mesela aktrisalardın içinde de, mesela Mayra'nın oynağısı gelmeyken yok deyisiz be. Eğer Pırşıbek Talat'ın olsa Tölegön'de oynağısı gelmeyken yok deyisiz be, sol kesinde. Bayağı dramalık variantlar. Dramalık variantlar. O biraz emin ya. Bugün o Kozgörpeş'ten de, Kızışbek'ten de, Şuğan'ın da, bayağı dramalık, müzikalı drama variantlar var bulatın. Ağandı, ben Kadekem'in olsunda gezdi, ben özümüzde kışkene bir köylümde bildirir edim. Eğer mesela жарайт сол кезиндеги жазылган сол драмалык музыкалык драмалык чыгармаларды азыр осы кезде биздин өсүп келе жаткан жаштарыбыз бар. Энди биздер жарайт энди биздин колубуздан келгенше айтыбыр өзүбүздүн көмөгүбүз тийгизерimiz орундарбыз ал болмаса биздин артыбызда өкшөмүздү басып келе жаткан бир аз жаштар бар го. Ошолордун өздөрү кейде сол ошолорду орнуна коюп соларды дурус пайдаланууга эгер мүмкүнчүлүк музыкалык кандай болот? Асрисе мына режиссерлер тарабынан вот сиздер тарапынан ол жак турат. Ол жак ондай кына койларыңыз турат. Бүткөнү азыр кейбиреулер ойлоо мүмкүн. Драмалык театрда, драма театрында тек драмалык чыгарма коюла берүүлүк деп. Олай эмес, кийингизде күрт өзгөрдү. Мисалы, БДТ Ленинграддагы үлкөн театр бас режиссер Тапстанов. Осы вакка дейин канча оперетта койду. Сол драмалык театрдын өзүндө. Немесе, недеги Москвадагы Ленин комсомол театры рок опералар коюп жатыр. Кадимги солардын баарын ойноп жүргөн драмалык актёрлор. Сонун байланышты биз арине кегизде драматургтарга кына артабыз да, бурунгу жазылган, жазылып койгон драмалык чыгармаларды әлі қолға алмай жатқанымыз, мен сөйлем тікелей режиссерлардың оған әрине. Ну, екінші жағынан, мынау әртістер. Қазір сіз қазақ сырының еңбегі сіңген әртіссіз. Қазір өзіңіздің жаңа, мен жаңа сұрақты бекер қойғам жоқ. Өзіңіздің сүйікті, сондай бір үлкен ақынды, әншіні ойнағымыз келгіңіз келсе, онда қанша қазір драматургтарымыз бар. Соларға айтып, солардан сұранып, соларға ой салып, солардың сабытына лай жұмыс істеуге болады. Ал енді қазір әрине уақыт басып өтіп баратыр, сіздерге күтіп отыруға болмайды ғой. Біреу бір драматург жазып әкеп береді екен пьесаны, содан кейін екінші бір режиссер табылса, оны деп қояды екен, үшінші бір композитор табылса, оған музыканы жазады екен. Оның барлығы шыға бере ме? Ал енді ойнайтынсыз сіз. Сондықтан негізгі драматургиялық, негізгі кәдімгі шығын болатын актердің өзі де бір жағынан әрине жұмыс істеу керек. Оның енді жаңағыдай негізі керек қой. Бізге соны бастайтын әсіресе енді біздер жарайды, біз кезінде ойнаған болармыз. Мүмкін енді бізге де табылар, бірақ енді осыны ойнайтын жас талапты жастар бар ғой қазір. Солардың осындай бойындағы бар мүмкіншілігін пайдалану керек қой деймін. Соған әсіресе мен сізге қойып отқаным, осы режиссерлер сол жас таланттардың әр түрлі қырын ашып, осындай бір бұрын жазылып қалған музыкалық драма болсын мейлі дегенім ғой, осы жағын. Расында, бұл мәселе жалғыз біздің Алматыдағы театрлар емес. Бүткіл облыстағы әнші актерларымыздың есінде жүретін жайт. Еш нәрсені күтпеу керек. Қазір қанша драматургтар, қанша композиторлар жұмыс істегісі келеді. Соларға ұйытқы болу үшін негізгі актер да үлкен рөл атқарады. Ал біз көрермендерге сіз Медетбаев әнші деп отырмыз. Әрине телевизордан да көріп жүрсіздің. Сондықтан жаңағы Қарақалпақша естідік. Оның алдында бір сұрақ болған, Қарақалпақ әні мен қазақ әндерінің айырмасы қандай деп.
Sonu tüsünüksün, yeni bir kazakanın. O ayırmaşılık kadı ki bulay. Yok, son eskişe göz tüsünüksü buladı mı? Sorayma, yeni de. Ada keyde avgönü Özbekşi siyakta kim de. Ya, ya, ben de ıstırağanım solu. Ya. Yeni bir kazakanın maydı. Şahida yedirdi, kırk mın şalkı üstüdü ılaylan bas. Yazdın ayıldı da bu kara kıda yuvay. Men jasımdan jigitler toptağan astın. Men mensigen talaydın könlün bastın. Asım ergen jügitke olca salıp, bir tüde sekiz kızdav alıp kaçtım oy. Alıp kaçtım degende iman jüsüp, kaluş edi düşmanım sığılık tüsüp. Kamşa ayel tıpşaktan ımsapsa da, bəri de bula vermez, imanı jüsü boy. Boğulu men tağılı ürküt salgan, Üypalaqta bağırından tülkün dalgan. Esin murav yereyen kara koytas, Közümden bir-bir uştav, Dünyayı jadıgan oy. Katar-katar kalangan tastarın ay, Mınarlanıp türüngen bastarın ay. Sol bir jereder yesine tüsken gizdav, Közümden ağa ber dav, Jastarım ay oy. Şımşabın bulgandım kurdenim sav, Mağan desin kuz jasım şanbır bub jav. Kırkut alıp basına şıkar edim, Közüme bir görüm şay, yereyimin Şimdi de, bu bizim enşi aktörlerimiz kazir günde azayıp bırakır. Kegiz oylasam, şına uğrat. Negizgi önerimizden, tiyatro önerinin arkağını ıstap, sonun oşağın zaqqan alğaşı kezde enşi aktörler et. Al endi, bu enşi aktörlerden özde, sahnadan müzikalık spektaklerde oynamasa, onlar özlerinin enşi aktörlük kasiyetini joya bastaydı. Üytkeni, mınau müzikalı tiyatrlarda, başka Orta Aziyalarda, Zakafkaziyada, bärlik respublikada bar deuge bolat, bizdin Kazakstandan başka. Sonda jaŋagı müzikalı enşi artistlerdin kündölükte özlerinin jattuguları, Kündülükte özlerinin jumıs neleri, sistemaları özgüşü. Sonduktan olar her daim dağıs jağından bolsın, orında şüverlik jağından bolsın, daim züret. Sonduktan onday tiyatrlardan erine enşi aktörler şıgıp, ülken-ülken keyifkerler jasıp jatat. А бізде өкінішке орай республикалық орталығымызда әзірге ондай театр жоқ. Сондықтан мен жүке сіздердің көңіл күйлеріңізді түсінем.
Al endi osuğan oray. Elde bolsa da eşten keş jaqsı degen. Elde bolsa da teatr, muzikal teatr aşuğa bolat. Soğan baylanıstı kazır sol jas artistlerdi, änçi artistlerdi tärbiyelew jönünde mümkinçilik bar ma bizde? Mümkinçilik bolsa kanday kanday jağdaylar kerek et. Osu jağın siz oylandıñız ba özüñiz? Oylanğan endi ol. Onu kalay dep oydum. Onun sol bastaytın adam kerek. Sonu kolga alıp sonu iske asıratın solardıñ basın kosup. Bastaytın adamdar bulay jawap beret. Aldımen mamandar kerek, kadırlar kerek. Al sol kadırlardı tärbiyelew üşin. Mısalı biz hazır tiyatrlardan ulttuk ruh, romantika, ülken ulttuk poetikalık bir sezimder jogalıp baratır dep jürmiz. Oğan kelisesiz bol? Kelisemiz. Arine kelisemiz. Ütkeni sol jaŋagı ulttuk poetika, romantika osunun bärligi ände jatkan jok. Qaytadan ән дегеніміз, әнші дегеніміз сөз. Әнші дегеніміз бүгінгі таңда бүгінгі көрермендердің талғамымен профессионал әнші дегеніміз. Бүгінгі күнде сол профессионал әншілер тәрбиелеу мәселесі. Әрине қазір бізде көркем театр институтында бар факультет. Бірақ олар көбінесе мынау қазақтың ұлттық әнін орындаудан гөрі көптеген оперетта, батыстың сонда музыкалы шығармаларын үйрету арқылы тәрбиелік біледі. Ал енді баяғы Манарбек сияқты, Иса сияқты, Әмре сияқты. Ән салған кезде бүткіл сезіммен, жүрегімен, бүткіл қазақтың үніменен, сезімменен образ жасайтын әншілер әрине бұл ұлттық әншілер дейді. Бұны мен осында жатыр, бүткіл ұлттық сезімде әрине онсыз бізге музыкалық театрды аңсау әрине әзірге ертерек. Өйткені қазір анада мен Әміре Қашаубаев атындағы жүлдедегі неде болдым, конкурста болдым. Конкурста көп деген әнші бүгінгі жастарды, әнші қыздарды, ұлдарды тыңдадым. Керемет көңілім риза болып шықты. Бірақ жаңа әнші актерге қарағанда ерекше. Тіптен жалғыз әннің ғана аумағында. Жалғыз әнді ғана сезінеді. Ал мысалы әнші актер болса, сол бір әнменен философтық ете алады, сол бір әнменен ойландыра алады, сол бір әнменен өзінің сезімдегі көкірегіндегі ойды айта алады ғой. Мысалы жаңағы біз жалғыз бүгін телевизорда емес, өзіңіздің талай әндеріңіз тыңдап жүрміз. Жеке театрда отырғанда, немесе бір репетициядан кейін бір шаршап отырған кезде салған әндеріңіз, шынында да бізді әдептеуір қанаттандырып жібереді. Сондықтан іздейтініміз рас, өзіңді жолдас ретінде, әнші ретінде де. Әрине, жүкең сияқты әншілерді былай шабыттанып тыңдау үшін оны тек осында үлкен рольдерді ғана, музыкалы рольдерді ғана тыңдау керек. Міне, жүгі тағы да бір сізге сұрақ. Бүгін 15 жылдан кейін Мұхтар Әуезов театрында қайта кездестік. Мен сол театрға қайтадан келдім. Қазір Юлиус Цезарьді қойып жатырмын. Онда да ойнайсың өзің. Ал енді адам болғасың да армансыз адам бар ма? Сол сияқты актерларда да арман бар. Бүгінгі таңда сол театрды мен режиссер ретінде ойымда жүретін шығар. Қандай рольдерді ойнағыңыз келер еді? Енді бұл қазір мен үшін қиын сұрақ. Мен енді қазір оны ананы ойнаймын, мынаны ойнаймын деп айта алмаймын. Жастық кезімізде болған арманымыз осы. Еңлік кебекте кебекті ойнау. Ойнадым. Мысалы, оны ойнадық. Мысалы, қоз көрпеште қозын ойнау. Ойнадым. Ойнадым. Болмасын, қара көзде сырым делік. Ойнадымыз.
yaşlarımda oynamadım. Kurs... Ya ya, diplom istesek de sen. Onda oynağanımız var. Al, sonradan geyin. Buna Kırşıbek'te Tölü göndü. Mesela Karagan tiyatrında istedim göndü. Osunda öldürdü oynağımız. Buna başmağım da özümüzün tiyatrda koyulgan. Osunda kalmayacağımda oynağımın. Yendi bunun varlığı hazır ötkün dünya boktur. Al endi ben hazır osunda bir keremet jas nelerde oynayayım de ben de oğan men. Buna varmanım et sonday bir müzikalık ne deyip. Biz bizim engemimizin özü tıktı buna müzikalık tiyatr tömürüğünde bu projesi yoksa. Әлді, елі жастағы рольдер, елі жасқа келгенде, мысалы, шашуға елуге келмеді ме, жамбыл елуге келмеді ме, қалқа елуге келмеді ме, осындай атақты әншілеріміздің бәрін елі жастағы кезін ойнасаңыз, соның өзі жеткілікті жоқ болады. Жоқ, сол жазылсын, жазылсын шығу, жазылсын, қоямыз деп, өзіміз деп, міне құлшына кірсіміз, ондай жағдайда. Ал енді тағы да бір әнге сөз берсек. Onu söz versek de oturganım, osu birer jılda markı bok betti. Tilebayıp degen özümüzdün rahmet bay, jaksı dostumuz, özümüzdün jaksı dostumuz yet. Bayağı da birge jürgende, siz ən çıkarış ediniz, on sözün jasuş edin, son bir ən barau deyimin. Енді алдасанда Рахметбайдың енді сөзін жазған. Енді Рахметбайдың ол ақындығы бар еді. Рахметбайдың өзінің жүрегінде бір лирикалық сондай үлкен сезім жататын. Бір өмірге деген сүйіспеншілік. Сол біз мынау адамға шыққанда иә. Сол осындай бір сөз жазып соған енді мен бір Sonra avun diye salıp atıvra geldi oyun. Sol oyun. Ama sen biz kampanyatırmız diye onda iniyor bir gönceyimiz yok. Nazipa degen. Orasında yok söz yok. Yeah.
Ekranda aktör çıkıp oturgasın yerde onun hazır körmendir kay tiyatrda jumıs isteydin bilip otur. Endi o tiyatrda Muhtar Öz tiyatrında istegenine biraz yıldar boldu. Sodan beri özünün köngülüne jakkan özün oynap jürgendegi bir osu wakka deyin äli jaksı oynadım au жақсы көремін ау, етене өзіме жақын еді ау деген рөлдерім туралы бір-екі ауыз айтып берсем. Енді қадыгерді ойнағаннан кейін мына рөл маған қашық, мына маған жақын емес деп айта алмайсың. Енді оны өзің соған бар күшіңді, ақыл ойыңды соған бергеннен кейін оның бәрі де қадірлі болып келеді онда. Дегенмен енді Şimdi aytuğa bulatı çıkar. Mesela ben buna Abide Tajbayıp'ın mayrasında battalım. Şimdi ülken rolümüz sol özümün bir köngülüme, özümün oyuma, bir aldıma koyan maksatıma orındadım o degendeyi, oyda mı koyan? Onun jaltı aktör, ben osunda istedim, osunda istedim, jatırım de aytu ıngaysız. Bizim şimdi bağa biletin adamımız kalıp koy. Sonuçta ben tekele yendi, özümün bir işteyi oylaysın o adamın solayı dedi. Sonra geyin yendi bana Farkatçırında, Tülkü bir keş var, aytalık. Sonuçta Ant'tağı Barak Sultan. Barak Sultan öyle. Osu men köp kızıktırdı. Yendi bu, kedi öz bir jaksı, Tili жағынан болсын, сол рөлдің өзі жазылғандағы оның анау түпкі астарында бір үлкен ғаламат бір сондай негіз жатқан болса, онда актер анау күннен күнге сайын өсе түседі. Мен өзім солай деп түсінемін. Жоған дол сәл тайыздау келетін болса, ол енді сол бір орында әлгі сол жаңағыдай бір тегіс, иә, сондай жағдайда болып қалады. Шында осы мынау Барақ Сұлтан Ol endi bir her oynagan sayın özünü bir jaksı bir osunda jaksı bir oylar gelip durat. Ya son istesem eken dep. Ara öldün özü adamdı bir ülken bolaşak. Soğan tartıp oturat. Ya ya. Mina sol Farhat çırında da misali vezir. Misali vezir rolü. Ol da sonday Енді мен осы аталған енді ол барлық рөлдердің бәрін айтып шыға беру керек. Енді мысалы мынау Мадмуазель Нитуш, Түлкі бикеш дейміз қазақша. Осында ғана мынау театрдың директоры. Міне бұл рөлді бұл өз қырынан басқаша бір енді комедиялық жақтан алатын болсақ. Әйтпесе мысалы өзің қойған Ажар мен Ажалдағы басында анау өкіл, одан кейін анау Қатай. Қарасаңыз осының екеуі екі түрлі дүние ғой. Ya bizim jasırak kezimizde osunun barlığı oynaganda keyde birewler aytadı, bu aktyor özünün planın bilip tüsünüp oynaydı, keybewler tüsünbey oynaydı. Endi biz jas kezimizde sonun bärin bilgimiz geldi de sol meyli komediya bolama, tragediya bolama, jok ülken be kişi me epizodtuk rol me sonun barlığına biz endi janımız salay tew sol berilip jüretimiz. Ya onun barlığı жалпы алғанда біз мынау Елубай, Өмірзақ сияқты, Серке Қожамқұлов, сол Құрманбек Жандарбековтар, енді біз жас кезімізде, бала кезімізде енді көз алдымызда қалған. Кейін соны араласқан осы ел ағаңдар, осы ел ағаң Батталды ойнаған екен. Мен осы Батталды ойнаған ел ағам қасымда жүргөсін қалтырап дірілдеп, бірақ дегенмен ол кісілер өзі кезінде біраз көмек жасап жіберді. Рим жасап, киіндіріп, осындай болады. Bizim bugün dağı aktörler ve rejissörlerden en bir bağıtlı şağı sol siyaqtı, el ağağın, seri ağağın siyaqtı kazımda sağına sağlıqlarımın birge jımız keskenimiz. Elbay Ömirzağız ben de seri ağağın men de biraz spektakilleri koydum.
sol günler, sol kişilerin cumhurunu osma kadeyin göz almanı yeretse, lüküm bir bilesi eken, lüküm bir mektep eken. Kadırganı. Şimdi, jalpı, biz şimdi, mana tiyatrda esiresi bizim Avuzi tiyatrında. Mana tıl jağına, osu tılge lüküm mən beri, onu söylüyü manerisi, onu jetkizu. Jalpı şimdi, Kazak'tan bırakı tarihini alatın bolsa, bilerden özü de osu tılmen soyup, tılmen mana iske asırıp oturgan koy. Tilmen jaksılık jasap oturgan, tilmen göçürüp oturgan, öndürüp oturgan. Jalpı mana bizim Seregandardın, sol Elegandardın, mana Sayfolla Telgaraev siyakty aksakaldarımız. Men ana Rahmetolla Salmenov degen aktyor boldum. Men osu kişinin ana Eŋirek Kebekte Karamende. Mine osu kişiler bizim her söylegen sözüme mən berip, her vakit osu mınanday bolup aynalayın, Kazaktın tili dep. Мен енді әсіресе ойлардым, осы қазіргі уақытта, бүгінгі күні, әсіресе мынау осы бет бұрыс деп жатырмыз, қайта құру деп жатырмыз. Осы жағдайларда сол қазақтың баяғы классикалық шығармаларын осы сахнаға әкеліп, біздің болашақ ізімізде келіп жатқан жас жігіттер бар, қыздар бар, актрисалар, актерлар бар. Міне осылар солардың тілі, мынау керемет жақсы тіл жағынан өсігіне. Енді біз енді тілімізді тек тілімізбен қойын, біздің өнеріміз, мәдениетіміз, халқымыздың қасиеті осы тілде жатыр емес. Gezinde oraldın bağırım. Askınıp ketken düşmanın tumsığın tasga soktırgan Sauran Sultan boldu deyip kümpüldeyip jatır kalın el. Koptu bolsın kadamın. Sen peylinmen aytılsa barakağa kursanmın. Sen peylinde Abilkayır'a vergen ben bizden peylin özünde koy Sauran bağırım. Jadigeden tulganın seni mutkan ben biz mutkan yok biz. Atalaslarının osun şaşın bağırma dekenin burun rafı sevmiş Sırtka tepken biz emes, tas bağır bolgan özümsün. Tarazın iki bas tengesip delgelgen dağıp çıktın jatçakka. Ja, ötkenge salavat, jadı gavleti sınasar jege gelip kaldık tağıda. Karına tartar künün barma jarkınım. Tardarlık koy aysbağın. Kol gımdıkı bolsa, sizgün de sonu kemesli. Atmanmadan. Kişi düzgü tağında uç yer tümünde. Өрлігің болса да көлгірлігің жоғыт. Жалтарғаның жараспас. Өшеке тұқымына еткен еңбегін еш боп кетіп жүрмесін. Сонда не демексің? Жақсылықты көп жасай берме қаныңа борыш кер боп қалады болсаған. Бүгін қалған дүниесінің төлеуі болар түбінде. Соны білмейді ғой деп дедің Әбілқайыр. Аласы бар адамның жоғы жақсы барынан. Бірақ сұлтан ішесіпке жүріксің әттің аңдығаның отпас. Ағайын мен аңдытпай алысқа қараған кезіңді көрсеңіз. Шарыстың баласы бір қолға берсін, тізгінді қақыратып қайтадан шықайырсақ деп олмақ. Шықайырма? Тек ұстайтын қолды тап. Өсекі тұқымына қосып билік олқыма? Қандығына қосып сардар қылсаң, үстізге шалдырмай кетер аяғын. Тақтан күдер үздіріп жәдігінің әулетін ерттеп мініп алмасын. Тап сонда өзің боларсың алдымен мүмкін. Барақ сұлтан жайым мәлім өзіңе. Біздіге неме елге тұтқа болар ол еді. Сол азамат табылса қорсылықты қорлықтар жайым жоқ. Тапқаның Әбілқайыр ғой сондағы. Я! Әбілқайыр!
Bärimizden artık gördüm akılın. Degenim antep emes batının. Bölüngen jürtün bütün dep kabırgalı yel etep. Jat tom sıgı batpaytın kamal kılma koyu var. Kamal soğup kalasap yer çıkıgan gelemez. Tomarımdı say bilsin, köşerimdi gel bilsin dep. Bosu yüzün karıktı kaygazlıkta baylaysın. Kazak degen soğukkan yer, ınağalay karbaysın. Kazak degen ağın su, ınağalay bürbülsün. Ol yetkes yokla durmay, koluğa dikeni karma. Sen alışka kara baskaktaysın. Al yebu barlar ayağının arsındağın al yatır cımkırı. Osunun koy bezdiretin bağıram. Jibekti tutabilmez şüngılat. Sen bir ömesin, sen köpsin bırak. Senin olsa kiyazılın yelimdi bordayt oturgan. Avulundu jau şapsa birge şap degendin, makaldı çıkargandı sen dersin. Birge şau jöngörmen. Kazak degen yelimdi kan talapayga salmaksın. Bugün gördün kokayma. Sürgün biter, jau biter, gel de gelir kalpına. Tek sonda sakalınızı sipap kaldırma. Abilhayır'dın tülü tatlı, beli kalptı. Can edin koy şaşılmaydın bekerge öt beşerge sınağa kıskaycetsin. Abilhayır'a menin astımdağı tağımdı verdin. Öz koynundağı jarımdı verdin. Şimdi canımdı vergele kentsin. Bara sultan! Arısın men kutun edau Fatima. Kazaktan onday kız künde tuğmaydın. 30 katın alsan da orın tonmaz babaydın. Tağı da bir ders türlü. Mısalı sırak. Mısalı bugünkü sen dersi yakta ağaların kürüp өскөн жастар, өнөргө талпынган жастар, сендер сыяктуу агаларынын өмүр баянын, солардын жастык чагындагы өнөргө деген талпынысын билгиси келет. Соган тагы бир дастырлык сурак деп отурганым, мисалы кара калпакта өстүн дейсин. Сондагы бир өнөргө талпынган кезин Одан Қазақстанға келген кезім осы туралы бір сөз айтып берелім. Енді ол адамның, қайсы бір адамның болмасын өмірде бір жұмыстан болмаса бір қызметтен екінші қызметке болмаса бір басқа бір салаға түсіп кетуіне онда бір үлкен құбылыс болады ғой. Мен әсіресе жас кезімде сол мектептен бастап болмаса ауылымызда әлгі Ол кезде қазіргідей телевизор, не болмаса мынау радио, кино көп емес қой. Ол кезде мына жыршылар болады. Сосын әсіресе мына халық арасында жүріп баяғы мына науқастанған, сырқаттанған адамдарды емдейтін әлгі бақсы балгер деп келеміз ғой, әлгі зікір салып жатады. Міне осындай нәрселер әсіресе мына жыршылар. Осы Алпамысты айтқанда, Қобыландыны, Қыз Жібекті айтатын болса, біз осыны Ana akışımızın şalgayında usul yatıp, son tan atmanıza tanıtıp, ya. Son beni özüm oylayım. O esiresi bir jırdı, misal o bir Karasay gazıydı. Aytan kısım oldu, Töre Baycıral diyor. Beni sol kısının boyunda men kazır yesini tüsürsem, son bir ülken bir ervak, sol kısımda ülken bir aktörlük şeverlik yatkan siyah. Beni o sol jır bastala gelip, Karasay gazı oslay deyip gelgende, Bir kezde ana şapandı, o jalanaş etine yükşekten, sonu kıyıp algan koyun. Ter degen osu betten de bükül deneden ketip jatır, o el kulminatiyasına gelgen de jındanıp, ana sol batırdın özü bol, bana osunday eserdin arkasında. Bildiğiniz bir bolmasa elgi bakslar, el kırgıştarda alıp tildermen jalap, bolmasa olardın elgi perivaplaşı niye kırk betetin jadaylar boladı koyun. Ол енді біз өзіміз қорқып отырамыз, ана ауру нағып өліп қалмайды мына кісі сондай деп. Мен осы есімде осы Сырымбет саласында ма екен, ел ағаң осындай бір нелерді ойнаған.
Осы жас кездегі, жас кездегі осы. Халықтың алған әсері. Сол енді біз қарап отырсаң, сол кезде жыршыларды тыңдау. Оның әр сөзін, ол жаңағы айтып отқан жыршының, жыраудың әр бір бетіндегі, жүзіндегі құбылыс. Оның арасында ғана бір-екі айтып қалатын сөздер, монологтары бар ғой енді айтылатын. Міне осындай жағдайлар, ол бір үлкен жатқан бір түгел спектакль деуге болады. Yine osu, mümkün osunday körünüstür basımızdan ötken, osunday jağdaylar əsir etken bular de boylayım. Menin önergü kuluşunu umayt desem, men basımda poligrafist bulatımın. 13 klasik bitirip sol poligraf kombinatka girip, odan teknikumu bitirip, osunday osunday yürgündü sol avuskoylar kuruşağında, sol osun önergü aralası o tura gel, bos gözümüzde, vaxtı boska jibermey. Мен Өзбектің декадасына бардым, талай-талай Ташкенттегі фестивальдарға бардым. Сол кезде әнде салып, бір астылы пьесаларда ойнап, осындай енді бір құлшыныстар болды. Енді мен сондай актер боламын, осы жас кезімнен туғаннан актер боламын деп армандадым деп айта алмаймын. Өмірдің өзі өнерге, өнерге құмарлығыңыз. Иә, осы енді кинодан көрсек, осы жаңа айтып отырған ардақты ағаларымызды O keyingeli ol tiyatrlardan görüp, erine adam olsa, tradisyon koyun. Halkta tradisyon özü birinin birine götüp oturatın. Kino degenin şıkbet, o kinoda da biraz roller oynadın koy. Şimdi kinoda tamam. Men 10-15 de roller var endi. Şimdi ülken küsünü eseptesek, endi 20'a juk filmlerge tüskün bular mı? Onun içinde mınav... Rölevi. Ahırga amanat. Dağı sondağı kapan degen rolüm. Жақсы өзімнің бір сол бір бойыма қонғандай. Сосын анау Ебелек дейді, орысша әлгі Поразвение Шевозной деп жүрді ғой. Осы фильмдегі бір жағымсыз кейіпкер, Ораз деген жігіттің рөлі. Тағысын тағысын осы сияқты. Біраз фильмдерге түстім. Иә. Фильм спектакльде ойнадым, мысалы Қарамендені. Иә. Кендірбайды, кендірбайды ойнады. Иә? Жақсы. Солай болсын. Рахмет. Әйеліңіздің мамандығы қандай еді? Биолог. Қайда қызмет істейді? Ғылым академиясында. Қорғаған ба еді? Иә, кандидат. Докторлығын жазып жүр. Дұрыс. Бұдан бұрын Қазақстанда аккумулятор заводы салын көрген жоқ. Қиын тиетін жағдайдың бірі заводтың салынатын орны. Ештеңесі жоқ. Жаңа құрылған облыстың орталығы. Екінші қиыншылығы. Құрылыс жабдықтарын таситын темір жолдан шалғай. Кешіріңіз. Құрылысқа бөлінген қаржы мөлшері қанша? Ожағы 50 миллион сондай. Қалай деп ойлайсыз? Әжептеуір. Заводтың қуаты қандай болмақ? Қазақстан мен Орта Азияны қамтамасыз етуге тиісті. Берілетін мерзім қанша? 4,5 жыл. 5 жылдықтың аяғында завод толық қуатымен іске қосылуы керек. Айта кетейін. Осындай алып құрылыстың қажетін өтейтін, облыста бірде бір құрылыс тіресі жоқ деп біліңіз. Онда қалай жұмыс істейміз? Жуық арада Жетісуда өнеркәсіп құрылыс тіресі болады. Сіздің заводыңыздың құрылысын негізінен алғанда сол жүргізеді. Жаңағы өзің айтып отырсың. Термешілер, жыраулар, ақын айтыстары, осының бәрілігі өзінші бір театрдың әртістері сияқты деп. Міне, кейінгі ұрпаққа сол жаңағы халықтың театр, халықтық театрдың өнері кейінгі ұрпақтарға қалу үшін осындай бір жаңағы терме ма, епос па, немесе бір үлкен жыраулардың жаңағы өзің айтқандай өлеңдері ма соны дайындап әлгі театр
adnaba aktyora deyimiz qoy, bir aktyordun teatrı dep. Sonday bir programma jasaw oyunuzda bar mı? Men endi onu iştey armanday. Mesalan bizim teatrdın kişi zal var, ülken zal var. Ya ya. Sonun bir keyde oyga geled, endi oyda jürgen närse, yani onu bir çıkarıp iske asırmagandan keyin men palen osunda istemekmin dep ayta beruden körüp onu istew kerek qoy. Ya onday bar endi, onu osu tarihi epistardan alıp. Ya. Sonu bir niye bolmasa iki aktyordun basına qoy. Bolmasa jalgız aktyordun özü. Qoy aytıstın özü teatr qoy. Aytıstın özü, aytıstın özü teatr. Osu aytı Yazında da bizim de o spektakler koyulmaya çalışıyoruz. Osu epistik çıkarmalardı, sonday bir gözünüşe, gözünün bir sonday stilimen, bir jana bir köz karasından, jana tırgıdan biz jastarımızda mına bolaşak urpakka jetkisek, əsiresi mına mektep jasındağı, əsiresi mına bala bakşalarda oğuyun. Osu kizimdirden bastalı görüp koy. Mına bala bakşı mektep jastar emez, mına yeresektirge de gerek bu. Yeresektirge de, men aytayın de bütkan koyum. Menin aytayın de bütkan koyum. Osu, mına ballar, kişkentay ballar, kanday batır degen bolgan, kanday bolgan, onun ata-babası, bizim argı tiyegimizde kanday neler bolgan. Özü kişkentay kezden adam kılışınadı koy, batır bolam dep, keydin elgi bir kılış alıp, nayza alıp bir oyna biliyorsun koy. Mine osu, men köp əsir etti oylayım da, mına bizim ballardın kazakın tilin bilip, özünün önerin, özünün saltın, özünün tilin saktavda, sonu ürünüldü. Eğer kerek deseniz, kazır. Osu kazırgı uaktı, kazakın tilin gülönü degen, onu ülken, ülken mesele. Ya, men osu teatrdın özünde, aytarım, biraz kıla, algı Muhan'ın şıkarmalarında. Muhan'ın tilin degen, bulardı bilu, onu tüsünü, onun her bir jigin jibermey, soğan yerim oturu degen, onu tyndap oturduğunuz ülken kudret. Ya. Bu poeziya jatkı. Mine jatkı. Mine, osular bizim bolaşağımız tüsünü kerek. Жасы өспірімдер түсіне көріп. Арасында да, әртіс деген қалық сезімнің, эмоцияның адамдары ғой. Сондықтан, бұлай қарасақ, театр туралы, әнші актерлар туралы көп деген әңгімелер, көп деген толғаныстар, көп деген проблемалар арқылы шешілетін заттар көп екен. Әрине, бір осындай бір хабарда бәрін айтып тастау мүмкін емес. Қазір жұмыс істеп жатырсың, Жұмабай. Алдыңғы, қазір орта буындағы алдыңғы қатарлы актерлардың бірісің біздің театрдағы. Сондықтан өзіңе денсаулық тілеп, үлкен творчестволық табыс тілеп, бір әнменен осы хабарды аяқтап. Жігіттен деген бір. Қадеке қабарымыз бар. Бәрі. Bir zaman men oho ötkenimşe hayırlı bir jaqsı dedi tikke demay o kızlar gülü gül şegehet bulubul jaqtı öter koyda da gül gül aha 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 Айна-дайна хол, өппен деймен, естем жаман атыңды, өппе дейді дай. Осыдан
birge jürüp ahau. Ketsen gülüp, şaşırıp basılmayı dökdük kede yeray. Kızlar gülü gül, şeket dolu bul, şaştığı ter koyda da gül. Баспадым жардын шетин оо кулайма деп ишпедим арык суугун айма бир ой жаман мен дос болууга бахыл мен коркамын кусам ердин колун айма бир ой Ahol kızlar gül gül, şeket bulu bul, şastığı ter boyna da gül.